Hey guys, ar ek polla mo channel-ot bari guri huji olung. Tomare je hoyong gelle hobolat ami ekko mission start gocchi, jebet nahi nang donge olode Clean Borapansury Mission gurinei. Siyot olode bego first-e pottan hajei di degeye. Ecche olode pottan no hajebong. Hette gelle budbare mui bolo mattot haraila jeyong. Siyot bari gurinei peja oja hemotta oye. Ecche bana olode bolo matto hajebonggoi. Te ei poredi olode aro se pottani hajebong. Ecche olode akkene bolo matto hajei dibonggoi di. Nole gurogune harailade hoito pebak. Te gelle pola je somajjegun doi mui jeyong, aro sigun doi jangor, ei igun bekkun mo somajjegun. Aro ubot ek dagi jadon. Gelle pola toyonge, mane ama Borapansury hulle bore ai. Jattun jattun ebar mone hoi tara ei paribak. Mui ekkan tarare jaga degei dong. Ei sot ecchon nana ejon manuj ebongoi. Judi no ele directly ami sot jebongoi. Nei, hono jon no ejon. Jot manuchun bacche thebar hoyong, sot ekjono no ejon, honotte. Ami ekkuno direct bolo mattot jebong, ei bolo matto akkoi hajei dibongoi. Se poredi te aro pottaniyo hajei dibong. Ecche jedokkani time huloi, somoy huloi, sedokkani guribong, ar no hulele do jo ebongoi, jadi gurinei bej tak gora hebak gurogune. Ekkuno ami ei matto hajei dibong. Te jara jara mo video bo sor gurogun, mane hi hom, judi mimi timi judi jempai judi helegi, ecche hoite iyot plastic bag senani gurinei pele no dogi. Te judi helegiyo side odi thoba, ami judi arek polla judi haja ele sokkene ami sigun pure pele dibong. Ei ibe olode Borapansury two matto. Ei jaro natural, ekdom goda green. Sadeyo dol lage. labi, tomar sujukko na. Tomar chela ni moro tandi. Ye, tomar chela. Ek bak haje purelong, haje pure parai ikkunu bej no ode mane hiyong puri pelette ai. Te mui tomare hoyong gelle hulat share guri do, te ene do share guri don mo somajje gune WhatsApp-e group-e group-e. Bana senne doronor gurinei share guri dile no obo. Mane hi hom mui tomare gelle hulat hi hoyonge, iyot bana olode like, subscribe pebatte se noi. Te jara jara gurogune plastic bag, polythene bag pele don, sini mana guribatte hojoli ei hoite. Ebakko puri peler te aro ekkunu undi side-ot ini hajebongoi. Jai jai gurolok, hakke bej pet pora heban ole. Hello guys. क्या बोलते बाबरी? चाचा आया। क्या बोलते बाबरी? चाचा आया। इसका रस्ता खाने का मेरे बांदी है। Re, nada. चाचा आया हमारो। Hocchu no hora gi mana na nahi. Video bo mui goronge ai guys, mui cameraman no. Ayen guri ebade jao jute. Aje pura log honor ebong goda, goda matto, rodo bacche goi yo. Rod bacche goi. Oi gurolok. Jai jai puri pele oi jadok mala sini. Ano. Video bo thum guri dibar agedi tomare ekkan den hoda hobar song. Te ek dagi hoito mone guri paro nebo song subscribe pebatte, likes, views pebatte, enanye doronor ham gorongor mui. Ei sini ekka pedo de, ei sini. Oi, na. Tomare do gelle hola do hoyong sen dilini noi. Eneyo amar mane hi hom plastic bag, polythene bag, ini olode madi pani bag hajor guri de, ini amar poriskar guri ragana dorkar. Te jara jara dogan age Boro Pansurit, tarare hojoli ei video bo judi sele malene, hi hom plastic bag, polythene bag ani sini pele no dine hi gorana, sini puri pelana. Te uni do se poji jai di jinissani do jo pele di pare, sini do hissu noi. Sini hissu hoti no gore, sini pele dile hissu noi. Jo gai gai boj jai sini. Te gurogune do no bujine olode pele don. Tarareyo mana guribatte ei hoite, mane hi hom hono jone hono hitte peja hoja ei se pele no dena. Plastic bag, polythene bag pele no dena, sen tomattun ekkan hojoli. Te amiyo do hono sob somoi no tangoribong. Te amaro poribar age, amiyo iye hi hom tenga hama pore, amaro ham gora pore. Te ami at least saptabot ek palla ole jo hajebong. Mui mo somajjegun judi no peleyo jo, mane hi hom gai gai oleyo hajem. Te Boro Pansurit do hajar di tin hajar moto manuj agon. Te bekkune judi pele dile gai mui do hajele sen do no hobo. Amar bekkunottun poriskar guri adaman raga puribo. Iyen olode tomattun ekkore siddigol hojoli. Bor jononoreyo at jur gurinei hojoli. Mo toledi gurogunoreyo at jur gurinei hojoli ei hoite mane hi hom pode pode peja hoja pele no didak. Te ecche do amar olode elode olode hattol tuligan nole babu telagan hajebar uddiccho elo. Te gelle budbare mui hara heleyongi bolo mattot. Hara helenei goda peja hoja dekkong, esenotte ibe akkoi hajanagan important pangor. Esenotte bolo matto akkoi haje dilong gidi. Te peja hoja mane hi hom hem hotta goda do age. Sini pude dak hoito hoti olun ektal, mane hi hom ga olun ei sei. Mane hi hom sigon gurogun do no bujon, tarare mane hi hom ei hoite mana gorana pode gade pele dan dibatte. Te dustbin agon, dustbinottun ei toi ekkan jagat puri pele pare, sen hoi dibatte ekkena doye gurinei hojoli. Ami do ekkuno Boro Pansurigan hajer, te bana Boro Pansurigan bilinei noi, aro judo judo jaga age, siniyo mane hi hom tara enanya doronor gurinei hajedak hojoli. Te Komlanogor age, CADC bara, Mizoram, Tripura, Arunachal, ja judo age, te sudu mane hi hom enanya doronor gurinei poriskar gurinei thona. Chakma jattoreyo mane hi hom bahini goron tara gurinei. Te ami bahini guride olode bana judo jattun. Mane hi hom Mijogune tara jagani hajan ei sei senenni doronor guri hoi de ai. Hintu ami olode ek polayo try no gorilong tara dokken gurinei poriskar guri dibatte. Mijogune tara jagani poriskar guri ragade paron, te ami hitte no paritong? Ami hitte no pattong? Amiyo paribong do. Te ekkunu olode bekkunottun amar bodola puribo. Gai mane hi hom mui hajale odo bori no em. Edok jone judi 2-3 hajar manche judi hajor guri ara judi mui judi gai hajale sokke do bori no em. Senotte ja oye oye bas oye enough, e hoite okto oye ebarot. Te e hoite hajor no oi para gurinei. Te ja plastic bag, ja polythene bag, ja hajai, sokkene do atte gurinei jo poriskar guri thebo do. Te jini oye do sini mui do goda hajem, ami do mosmatigun milinei mui goda hajem. Te e hoite do hono jone peli no dibatte hojoli. Te gelle polat video bot do hoyong mui. Mane hoyong ekkan jagat bacche tebong gurinei, jar mone hoy te ei pariba gurinei. Thik senenni gurinei ecche yo hongor tomare aro. Jattun jattun ebar mone hoy ei pariba, amare yo bol di paribagi. Te jattun jattun adam poriskar guri ragebar mone hoy, tara ei paribak amare bol di. Te noi je unore do haje bole bole ani no paribong, jattun jattun mone hoy te edak. Te iyot olode NGO gurinei noi tok mui ekkan hojoli. Iyot olode haja haja public gurinei edak, je ebar mone hoy, jattun jattun ebar mone hoy, tara haja haja public gurinei edak. Te mosmacchugun do bekkunottun pet purelloi, ene yo oi janiyo puri pele purelong. Te itturone mo video bo iyottun guri dilung, aro enanni doronor video loi jadi madi dega ombi toma idu. Patturu turu.